Ynne ka sngi wa ar yong ka dorbar mang tyngka ka JHADC, u MDC ka Muthlong Sohkymphor, u Sokila Passam, hawa kylli ha ka council, katwon tylli em ki DC LP School wa pynlai ka council, ka EM wa pait ya ka chnat education, ka Wailadmiki Lyngdoh, da jubab ko wa em 101 tylli kini ki skur. Hawa kylli wan katwon tylli kiwa em ya jar jer ki yung skur, da jubab wa em kamwa 41 tylli kiwa em RCC building, katwa em wan kiwa pynman ha ki yung dorbar ki chnong. U Soki da ong u leh wa katkam ka RTE, em kam u em 30 ngut ki khynnah wa kawi kawa sikai, tangwa cheini wan em ki skur wa tam da ki khynnah, wei em wan kiwa tam da kiwa sikai, wei em kam wow leh iyi iyi hajrong ini. Neiliang ka Wailad da ong ko wa dang ksoh wot ko ya kani ka chnat, wei neiliang yong ka daw chong pyrkhat ko wa ki sahep hajrong ki skur ka District Council. Chooh chooh u Soki da kyrpad u leh wa em kam u pyrkhat smat neibhah wa da sdang skur ki khynnah nadooh u January uni u snem. And applied by EM 101 DC LP schools. And my supplementary questions regarding with this question, wa nyngkong toh, hawaroh kini ki 101 tylli ki skur, katno tylli ki skur kiwa em ya ka own school building, water supply and sanitation facilities wa provide da ka council? Ni shibun ya la jingkylli yong ka MDC. Tæ katkam wa yoo i, em 101 tylli ki skur kiwa em hapoh kani wa pait da ka council. Tæ waroh kini ki 101 tylli em hi ka facility, hei jingtoh wa ka paikhana, bad kamjooh leh hei jingemkam yong ki khynnah skur. 101, mut em ki ka own building hi. Neibhah wa 41 tylli em ki own RCC building, bad kiwa em hapoh village community hall, em ki kamwa 47 tylli ki building. Mister Chairman Sir, khublei ya i jingjubab na ka EM neibynta yong kani ka question ka supplementary. Khublei kwah u ong wa em kam ka council u pait khamtam na bynta ka education department, neibynta ki khon ki kti, neibynta ka mynried, u yoh ki ya ka quality education. Tæ ka supplementary kawa ar, katkam ka RTE Act 2009, da bthah ko kamwa 30 ngut ki khynnah skur wa u mih nonghikai lyngba ka PTR, lyngba ka PTR ratio. Hynrei hawa pait, hawa chem bun, na pyrdi kini 100 tylli ki skur wa em hei jingduna, wa em man katkam wa da buh na kani ka PTR lane ka ratio. Wa yoo i em ki skur bun ki khynnah ki nonghikai wa duna. Em ki skur leh wa bun tu ki nonghikai leh ki khynnah ym em, duna ki. Tæ ni tæ daw kwah u buh i jingkylli heini. Na ka liang ka department, tæ i ka sienjam, tæ ni kawa kyrki, kyrkong kyrkam, u chimkhia ya kani ka mat. Hawa da pait skhiat i ya ka ratio, yoo i em ki skur wa em duna ki student, bad da pait i em ki skur kiwa bun ki student, hynrei duna ki nonghikai, hynrei na ka liang yong ka education department, tæ pu yoh i chong ya kani ka mock EC, tæ na ka liang yong ka education department, kam i EM in charge, tæ yow, mesti ka wi yow, tæ yow em ka EC ne, yow hi mi ki lad ki luti, ni yow toh wa, kamnu pynbha pynmiat ya ki skur kiwa em, kiwa pait, ne kiwa run da ka District Council. Tæ hadooh kattæ, neibhah mo, dang kattu katni ngi yow em hapoh ini. Hynrei na ka liang yong nga ngi yow e bha ki jingjubab, neibhah wa dang kattu katni ngi him ha ka ngi in charge, hei jingtoh wa ka school education. Khublei ya i EM in charge wa da reply, da jubab ya ki jingkylli. Hynrei Master Chaman sir, sñiaw o toh wa emkaam ha u chimkhia ya kani ka mat, neibhah wa khnang yow man wa tulai bai la dih khamtam ya ki nonghikai wa hikai ha school. Wei wa kamjooh le yow man hi ko le u pynsmat hi neibhah la tip iwa ka school ka sdang nadooh bnai Feb yong 2025, neitæ daw emkaam kam u department u chimkhia ya kani ka mat. Ka supplement wa le toh ha ka jingpynthuplang waroh 100 tylli kini ki school, katnu tylli ki committee, lane ki SMCs, wa krehkaam lane ki chimkhia u pait ya ka jinglong jingman yong ka school. Waroh 101 tylli ki school kiwa pait da ka District Council, da em ki managing committee, school managing committee. Tæ waroh hi lyngba ka jingkrehlang ki school managing committee, neibhah mo ka enrollment la chong ka ki cheini, hap yoh sign ki na school managing committee. Tæ nga ngait skhem mo wa ki school managing committee, da krehlang ki wa ki nonghikai ki jingtoh u pynlai, bait pynlai ki school ki em, ki chnong ki u khen, ki u khen. Khublei chibun, EM in charge wa jubab ya i chikli. Hynrei emkaam hi wow bud dien kam u department khnang yow u man ko u pynsuk ya ki nonghikai. Ha ka jooh ka por le u man ko u rai bai ka luti ya kini ki 100 tylli ki school.